Sa inyo mga boss, madam, kung gusto nyo unit Suzuki SkyDrive Sport FI, yan po siya. Presentable pa po yung paint niyan, makinis. Kita naman po, diba? Ayan po. Quick tire na rin po yan. All gauge working. Lahat po yan working. Yan, quick tire. Harap likod po yan, quick tire po yan. JRP low odo 17,156.